Peb los mus saib Hmoob li keeb kwm ncig tsua na. Peb Hmoob mus muab ntab, mus muab li no, mus ncig tej no tuam tsua no mus xwb na. Peb Hmoob nrhiav nyiaj ces li no na, tuam tej no ncig no puag saum ub, tab sis hnub pos pos huab li mas tsis tshua pom zoo. Tus siab qhov pom huab dhau lawm. Tus ntaiv ces Hmoob tuam li no na, ces Hmoob ncig mus puag saum tej no, muab ntab puag saum lub qhov tob tob saum no tab sis mas pos huab dhau. Cov no mas yog cov muaj peev xwm tshaj lij tshaj plaws thiaj li tuaj ncig tau tej zeb tej tsua no puag saum lub. Tsis yuav ib yam dab tsi li, yuav hlua hmab khi thiab tuam xyoob tuam ntoo li no ncig mus xwb na. Ces ncig mus puag saum tej no tseem ua tau tej theem nyob puag saum tej no nyob thiab. Tshaj lij tag tag li, tej tug ntaiv ces ncig mus ces zoo li no xwb. Tsis tas tias peb yuav hais yom, tab sis peb saib xwb peb yeej paub tias nws muaj peev xwm no yom.